Assalamualaikum Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Buruan dah. Argona. Gimana sih emang orangnya? Di rumahnya. Tadi gua ngeliat dia di rumahnya. Coba yuk ke rumahnya dah. Lah, ono sendal lah. Iya itu. Coba, sono. Nah tadi mah di rumah dia. Ya Allah, penjol kukuban aja lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa? Pasti mikirin Markona kan lu? Tahu lu. Tuh gue emang lagi dikasih penyakit ini. Aduh, gue bukannya mikirin Markona. Aduh, gigi gue. Ah, jangan goro lu. Bilang aja lu sakit gara-gara mikirin Markona. Kata kagak. Aduh, gigi gue. Kalau punya masalah mah cerita apa cerita? Tahu cerita orang mah. Ceritanya sama kita. Oh, lu mikirin dia kan? Ah, kagak, gua nggak mikirin dia. Bocah ya. Udah ceritanya cerita. Ya udah gini, sekarang mau lu apa? Ayo, ikut gua, dudukun yuk. Kagak mau. Ayo. Kagak mau. Terus lu sekarang maunya apa? Pelan-pelan apa? Gua mau ke rumah Markona. Bukan, emang badar lu kalau dibilangin. Kemarin deklik lu ledekin. Mau. Emang ketela sama omongan lu sendiri kan? Udah lu pergi lu ah. Buset, gua lagi sakit juga. Lu diperhatiinnya begitu sih. Udah. Ini tinggal dah. Ayo, yuk. Gua sakit. Lagi enak-enak main layangan, nyamper bang bagus. Deh, ngerbatak hidungnya ya. Om, kejerut, sini lu. Mau pinjol, bang, apa bang? Kenapa bang, manggil saya? Lah, mau pinjol, kuban aja nih, kemana lagi senang. Tenang bagaimana sih kucerut? Gua lagi meriang begini, masih aja ngeledekin gua lu. Lagi sakit. Iya sakit gua. Lagi lu lagi senang. Ini lu mau gua perintah om. Ada perlu apaan bang? Tolong gua beliin obat. Si sana lagi flu. Oh, posana sakit juga bang. Posana sih itu beli obat puyeng. Sono gi. Emang obat puyeng apaan bang? Udah orang warung juga ngerti om. Udah lu sono kita beliin buat gua. Udah bang, tunggu dulu ya. Iya buruan ya. Udah nggak kuat gua. Biar kata gua jalan begini. Kalau ada orang sakit mah gua peduli. Wah, bengkel dah. Suruh beli obat. Duitnya kagak dikasih. Ikut gonggongan aja dah. Ini ngomong-ngomong, yang punya rumah mana ya? Wah, minta doan obat buat pukul Bang Penjol. Ambil aja kok, makasih ya. Sama gua, ini namanya daun senggugu. Buat popolin orang. Udah, jangan baik banyak, ntar gue lagi. Wah, makasih ya. Ya, makasih. Ini nih, obat mujarab. Mujarab. Si om lama banget dah. Semoga Bang Penjol cepat sembuh kek. Nah obatnya buat bisul, panas, waras. Om lama amat sih om. Dia dicariin obat salah mulu, udah ngasih duit lagi. Nih bang, obat paling gitu. Oh, kok lu ngambil daun om? Apaan gua bilang lu suruh beli obat ke warung no? Di sana lagi flu. Yang penting mah waras. Apa gimana waras? Nih bang, kalau kata emak saya, kalau dipopolin daun ini bakalan waras. Emang begitu tong? Iya. Udah bang, saya buru-buru. Ntar ini daun diucek-ucek, terus ditempelin di jidat. Nih bang, saya buru-buru bang. Udah, makasih ya. Ya. Aduh, biarin dah, ntar aja dah gua ngobatinnya. Gua mau tidur dulu. Ini banget. Mau nanya tong? Nanya apaan bang? Rumahnya Bang Bagol mana? Bang Bagol? Kenal Bang Bagol gak? Itu mah abang saya. Emang apa bang? Kagak, gua mau nganterin food. Lu kenal gak? Tadi kan udah dibilang, itu abang saya. Nganterin makanan ya. Kebeneran nih, gua lagi lapar. Iya, gua mau nganter makanan. Lu rumahnya di mana? Udah bang, sini. Tadi kata abang saya, suruh titip di sini aja. Yaudah, gua titipin ke lu aja ya. Ya. Makasih ya bang. Nama lu siapa, Tong? Nama saya Om. Bener kan lu adanya? Iya. Udah, gua selesain aplikasinya. Oke. Tong, makasih ya. Tong. Iya. Nah. Hati-hati bang. Ya. Abang gua kerjain dah. Nih, abang gua pesan apaan ya? Wah, ntar kalau ada abang gua diminta lagi. Wah, abang. Ah, yang gini gua. Ini wayangan makin ribet banget dah. Ah, sini aja dah gua makannya. Wah, mantap nih. Aduh, jalan banget dah. Kalau ada sendoknya lagi, buang pakai tangan aja dah. Ayo. Enak. Set deh, lama amat ya. Ini masih udah deket. Kok lama ya? Set, ini orang nganter food kemana ya? Perut gua udah perih bener lagi nih. Go, lu ngapain lu? Nungguin food gua. Lah, emang lu titik antarnya di mana? Lah, gua nitikin bener nih di sini. Ini gua dari tadi nungguin. Sialan, lama banget dari tadi. Nungguin gua dari tadi. Wah, lu salah nitikin kali. Kagak bakal mungkin. Gua nitikin di sini. Tapi kok ini udah ada yang nerima ya? Gol, lu liat penjol gak? Iya, no, si penjol puyeng. Lu sebagai temen lo ngongkin apa? Kemarin apa? Lu gila, bocah pada peduli kan sama lu. Lah, gua kagak tahu. Lah emang dia ngapa puyeng? Saingan kali sama lu, ngerebutin Markona. Makanya dia puyeng. Ah, sialan lu. Ah, mendingan gua balik ah. Asik, ada saingan. Bodoh amat. Gua gila. Lah, gua lupa sama orderan. Nih, bagaimana ceritanya sih? Telepon kagak diangkat. Ah, udah amat ah. Aduh, yang banget dah gua. Kalau makan cuma 2 biji doang. Tapi enak sih. Aduh, enak banget dah gua. Wah, ngapain lu? Sialan banget. Lalu ngapain, Om? Dek, emang kamu nggak ngeliat saya lagi madang? Itu lu madang apaan sih? Ini bang, enak banget bang ini. Punya duit lu itu? Waduh, tan bang Panjul nih gua. Saya boleh dibagi bang, sama bang Penjol. Buset, si Penjol banyak banget duit ini. Abang mau? Datang aja ke rumahnya bang. Dia habis ngopi. Ah, yang bener lu? Oh, bener. Lah gua kesana nih ya. Iya. Udah cepetan, keburu habis nih duitnya. Udah gua kesana ya. Iya. Oke. Mbak, makasih ya. Iya, Bang. Saya pulang dulu. Bye-bye lu. Ya, assalamualaikum. Aduh, pantat gua udah panas lagi. Aduh, gua berak di dalam. Udah pamitan, malu gua. Aduh, gua sakit banget lah. Aduh, salah banget lagi nih. Aduh, pengen lagi. Aduh. Woi, ngapa lu? Orang lagi tuh gue dah, dadak aja lagi. Aduh. Lah, kebletengan lu ya, pengen berak. Woi, Gol, sini lu. Adik lu mau kemana, Ono? Tahu tuh dia, kebletengan tuh pengen berak. Biarin aja, emang dia jahil sama orang. Ngomong-ngomong lu dari mana, Gol? Dari rumah, suntuk bener gua habisan gua keluar aja. Gua heran bener. Ngapa? Gua order food, ya, sampai sekarang belum nyampe. Di telepon kagak diangkat. Mana udah kagak aktif lagi tuh nomor. Kok bisa sih? Ya bisa lah, emang apinya dimatiin kali. Ha, gitu. Suwe lu. Lah ini ngomong-ngomong Mbak Baji kemana ya? Lu sepi banget ini. Tidur kali di dalam. Cuman masih sore tidur. Coba bentar, gua nengok dulu. Coba dah. Iya sepi, tidur kayaknya. Wah. Gua mau agak kaget bang, cuman deg deg gan. Sini lo, gua bilangin. Ah. Iya. Ah, ayo bang. Sombong banget. Kita mau pulang, kita udah habis berak. Lu lagunya kayak maling sendal tadi. Gua mau nanya, tadi di rumah ada orang nganterin food kagak? Food apaan sih? Saya kagak ngerti bang. Udah sekarang kagak tahu food. Makan jangan main di balongan mulu lu. Sekolah yang bener, bader bener sih lu. Food, jangan-jangan makanan tadi. Pantesan perut gua sakit. Wah, saya mah tadi dibagi sama orang. Emang makanan apaan sih? Lu tahu nggak salad? Makanan buah. Oh, salak. Saya mah kagak nerima kalau salak. Buset, salak. Salad, S-A-L-A-D. Oh, salad. Pantesan perut saya sakit. Maafin saya, Bang. Salad tadi saya ambil. Buset, lu yang ambil jadinya. Sial dangkaran lu ngomong-ngomong lu. Pantesan tadi perut saya sakit. Maafin ya, Bang. Maaf ya, Bang.